Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTubersnan. Bon bini un bia mas na bo programa Union Cibernetico Real. Sí, shona, nos ta bai trata awor aki e parti ku nos a primintí, e di dos parti relashoná ku e Kultura di salú. Nos a primintí ku nos ta bai trata e parti di kondishonnan básiko di malesa pa nos por komprondé e parti di prevenshon aki mas mihó, ya asina nos por trata riba e parti di Prevencion aki. Esei ta hopi importante, esei hopi importante pa nos sa con e curpa aki ta hinca den otro, anto kico nos tin cu haci, kico nos tin cu keda sin haci pa nos por atende ke parti basiconan di solucionnan. Corda e pagina Greg Martes, no friend page, pagina, pasobra nos pagina, nos friend page ta yenando pa asina ki bo por sigui disfruta di bo videonan. Ke mende nos ta follow e pagina e Greg Martes, anto e ora ei nos ta haña nos videonan. Kòrda suskribí shonnan riba e pagina di YouTube tambe, kompartí tambe, hopi importante shonnan. Esakinan nos ta hasi nan ku amor pa e komunidat, pa tur hende. Anto e idea ta pa nos kompartí. Bo mester tin un bisiña ku tin alke kualke kos ta sinti òf pa dis pa prevenshon. En todo kaso nos ta kompartí ku nos próhimonan. Sishonan, ke men di nos ta bai trata e parti aki ku nos a primintí pasobra tin dos tipo di tin dos tipo, ya dos tipo, dos manera ku nos kurpa por bira malu, un un ta forma di pafó, e ta bini di pafó, otro ta originá di paden. Esaki ta hopi importante pa nos sa e distinshon, pasobra ta esei ta bai determiná kon nos ta bai wak e ora ei e punto di orígen, e faktor kousante ku nos ta menshoná tur ora, no? Pasobra paden ta ora tin infekshon, inflamashon, ku esaki ta bini dor di bakteria, vírùs, Of laga nos bisa toxiconan cu ta keda den e curpa, esey tambe ta bon pa nos paga tino riba nos higiena rondó di nos, pasobra esey tambe ta determina e asunto di virus cu bacterianan y pa nos ta mas liber di dje. Pero un cos, Jonah, nos tin cu expone tog nos mes na cierto virus cu bacteria, pasobra asina e sistema inmune ta haña manera cu e ta practica, anto e ora ey e ta bira mas fuerte ke men p'esei nos tin nos nos mester tin nos vitamina ku nos mineralnan e kurpa aki tin su manera ku ne ta atendé ku tur inflamashon ku tur infekshon tin e parti króniko tambe parti króniko ta esei tin ke ber ku nos medio ambiente nos ambiente ku nos ta den ambiente sosial ambiente di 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 henter e laga bisa ambiente general tambe ku nos ta den e tin ke ber ku nos emoshonnan pasobra nos ta trata e parti kon emoshon ta desbalansá bo kurpa anto ku nos konekshon spiritual ke mester ta hopi importante pa nos tin e tresnan aki tambe relashoná ku e parti króniko Ke parti ku ban bisa ta originá di paden. Pasobra ku ora bo no, laga nos pon un ehèmpel, si por ehèmpel bo ta tene rabia paden òf bo ta rabia tur ora, esei ta bai desbalansá bo galblas ku bo igra, bo ta bira malu. Ke mende esei ta dis un ehèmpel, nos ta bai tin otro programanan ku nos ta bai amplia riba esei, pero desbalanse di nos kliernan tambe, shona nos kliernan ta hopi importante Pa nos funcionamento di nos curpa, esaki por cierto tambe relaciona cu e parti spiritual, nos kliernan tin ke ber cu energia spiritual tambe, pero nos ta bay desvia riba esey, corda pendenan cu ta interesa por bay tende e programanan di Ciencia Spiritual Real, nos ta bay amplia mas riba e partinan energetico spiritual di e curpa. Sí, ke men e kurpa ki su diseño interior, ke men di paden ta pa sana su mes. Kada un sèl tin e e memoria, e mekanismo ku ne ta sana su mes. Ke men di e importansia di nos rosea tambe, por ehèmpel esei ta un kos ku ta yuda nos sana tambe. Por sierto esakinan tambe hendenan ku ta interesá ku ora bo nos a parti e programanan den tres programa pa tur hende skohe kinan ta skucha, pero den sensia spiritual real nos ta bai trata mas e parti di rosea aki tambe p'e parti spiritual, pero den prevenshon real tambe nos ta bai trata e parti aki kon e mekanismo di nos rosea ku nos pulmon kua kua muskulonan ta enbolbí ora nos ta la rosea. P'esei nos no mester tin strès, nos no mester ta tenso, pasobra nos ta stroba e kurpa di hala rosea manera mester ta, no? Pasobra no por tin muskulonan blokiá, tenshon den e kurpa anto e ta funshoná manera mester ta. Ke men di nos a menshoná funshoná, no? Shona e palabra ei ta hopi importante, pasobra si nos no usa e kurpa aki den su den tur sentido di palabra, ke men ke kuater pilanan di bida, si nos no usa e kurpa aki e ta frusa. Ke men hopi importante. Awor, kon nos kurpa ta bira malu? Nos sistemanan Tin diferente sistema, nos ta bay trata esey den e programa aki, sistema nervioso, sistema cardiovascular, sistema respiratorio, sisterma hormonal, etc. Tur e sistemanan ay por desbalansa, ke men un of dos sistema, depende ki nos ta haciendo ku e curpa, anto esey ta bay manifesta den den un clase di malesa pa nos curpa, ke men di e curpa mester ta den un desbalanse si nan ta manifesta malesa, ke men mayoria bia e problema òf e situashon ku e kurpa ta den, òf e kondishon ku e kurpa ta den, no ta den e síntoma. E síntoma ta e gritu dje kurpa. E síntoma ta e manifestashon ku e kurpa ta bisando e falta algu. P'esei den sensia medisinal nan ta wak bo lenga ku ta tongdiagnose, nan ta wak bo kara ku ta gezichtdiagnose, anto nan ta wak bo pòls. Ke mende tin diferente manera ku bo ta ripará ku e kurpa ta saliendo fo'i balanse òf el a sali fo'i balanse. Ke men kada parti di nos kurpa tin abilidat diferente ku nan ta regenerá. No ta tur, esun ku ta regenerá mas lihe ta nos igra. P'esei ta hopi importante pa nos igra no ta vèt, pa nos igra no tin tóksiko ku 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 asides den dje, anto p'e igra no tin vèt. Hopi hende ku vèt na igra tambe, so bai trata eseinan tambe. Sí, shonnan, ke menter nos bida ta ser kreá di paden pa nos sèlnan. Ora nos bebe un vitamina, un un remedi, un alimento ku nos kome, ku nos ta tende, bebe un te, bebe awa, tur ei ta bai traha di paden. Nan tin nan tin nan nan foral e partinan ku si nos bisa awa, alimento ku ku te, Nan tin nan funshon terapéutiko, nan ta bai hasi algu paden dje kurpa, e kurpa ta haña esei, esei e ta tra kuné, p'esei nos a bisa e kurpa ta ser kreá di paden. Ke men tur eksperiensia di bida tambe ta sosodé den nos, no pafó di nos. Esei tambe ta otro tópiko pa sensia spiritual real, mas bien nos ta bai trata e ora e parti di emoshonnan, sensashon. Ora si nos papia di sensashon, shonnan, nos ta bai un tiki mas profundo ku emoshon. P'esei e partinan ei ta e partinan spiritual dje kurpa ku tambe nos mester tene kuenta kuné. Sichonan, ke men tin diferente forma ku nos kurpa por bira malu, masha hopi forma mes. Ke men nos kurpa ta diseñá pa krea salú, no malesa. Kada un sèl su inteligensia ta pa krea salú. Ta ora ku e falta e lista ku nos ta bai trata aki, ku nos a primintí ku nos ta bai trata e kondishonnan básiko di malesa, Esei ta bai trese problema pa e kurpa. Ke men di awor, si nos kurpa ta diseñá pa krea salú, no malesa, dikon nos kurpa ta bira kontra nos ante no ta preservá bida mas, e no ta preservá e salú? Manera nos a bisa, infekshon ku inflamashon, esakinan shona nos por tin infekshon ku inflamashon paden, p'esei nos ta wak riba tèst di sanger, un ta manera ora nos Nos man, nos pia inflamá, nos ta dal nos kurpu un kaminda el a hincha, no. Esakinan ta di paden. Ke men riba tèst di sanger tin sierto, ban bisa, referensianan ku ta mustra ku e kurpa tin inflamashon paden. Un di nan ta bezinking, por ehèmpel. Si bezinking ta haltu, nos ta sa mesora ku tin un inflamashon infeccion pa den dje curpa. Awor, esaki nos ta recomenda tambe pa nos hendenan cu no a tende video, un video cu importancia di bebe laxante, pasobra nos no ta usa laxante mas. Shona, nos ta papiando di laxante natural, nos a bisa tur eseinan con mester haci e proceso, nos ta recomenda pa bay scucha e video. Desbalance general tambe dje funcion di curpa. Ta hopi importante pa nos tene kuenta kuné. Pasobra ora un órgano desbaransá, sea e ta bai manda muchu forsa riba un otro órgano òf e ta bai hòrta forsa fo'i dje órgano. Ke men hopi importante pa nos sa e ora ei ki nos tin ku bai hasi ahuste riba dje, pasobra e desbalanse general aki dje kurpa ta trese hopi problema. Otro punto ta akumulashon di tóksiko. Shonnan, nos tur su kurpa ta akumulá tóksiko. Tin e ta bisa nan, no, nos ta bebe hopi awa. No, nos ta bai af dos, tres bia pa dia, nada ke ber. Nos tin ku limpia e filternan. Kua ta e filternan? Nos igra, nir, pulmon, nos sistema linfátiko, anto ku nos kueru. Nos kueru, hopi hende ta soda, hopi hende ta move. Esaki tin diferente videonan tambe ku ta papia di detoksifikashon. Puenterain nos ta dunando kurso di dje hasta online, nos por bai skucha e videonan ei tambe. Otro punto ta defisiensia. Defisiensia ta nifiká ora e kurpa falta algu. E falta vitamina, e falta mineral, e falta enzima, e falta solo, e falta oksígeno. Shonnan hopi di nos, nos kurpa falta oksígeno. P'esei nos a bisa den e parti di siensia spiritual real nos ta bai trata esei, pasobra nos tin ku oksigená e kurpa, anto huntu ku e oksígeno tin energia spiritual tambe. P'esei ta hopi importante pa nos ta usa henter nos kapasidat pulmonar pa nos por kuida nos salú. Defisiensia, por ehèmpel kana pia bou, hende ta kana pia bou, tambe ta importante. Nos ta bai papia di esei awaki, pero konekshon ku tera, prinsipalmente pa e parti di wifi ei, ku ta pasa dor di nos, atraves di nos. Strès, hopi hende ku strès, sea ta pasahero òf e ta króniko e ta hasi mas daño, pero hopi hende ku strès. Strès ta un un karga riba e kurpa ku ta desbalansá su funshon. Ante ta trese desbalanse na hopi di e kosnan di organismo ku ta redundá den malesa. Ke men esei tambe ta un kos ku nos tin ku tene kuné. Tin desbalanse mental tambe, hopi bia e desbalanse mental, kon nos ta mira bida, krisisnan ku nos ta pasa den, e parti emoshonal tambe. Esakinan si nos tin desbalanse mental, Desbalanse emoshonal, Kere mi kada emoshon tin ke ber ku un órgano. Ke men di esaki ta hopi importante. Otro punto ta tin blokeo di nos kanalnan di energia. Esaki tambe ta otro tópiko ku nos lo amplia den e programa Sensia Spiritual Leal. Kanalnan di energia shonnan ta nada straño. Un dje kosnan ku nos konosé, ku nos a yega i tende di dje, algun hende anto, ta e meridianonan. Meridiano Ta kanalnan ku ta kore fo'i boi nos pia te nos kabes, ta p'esei grandinan ta bisa no kana bou den pia bou den friu, ora ku bo mua kita bo paña mesora, bisti pèchi den sirena, e tin ke ber ku nos kanalnan di energia, nos ta bai amplia riba eseinan tambe den e programa menshoná. Biba mas konsiente tambe, pasobra nos mester biba mas konsiente, prinsipalmente ora nos ta papia di e kuater pilanan di bida, físiko, mental, emoshonal ke konekshon spiritual. Hopi enfoke mayoria bia ta bai riba físiko, pero hopi bia hopi di nos no sa kon ta traha ku nos parti mental, emoshonal ku nos konekshon spiritual. Ke men ta hopi importante pa nos ta mas konsiente di esei, anto pa nos eliminá, koordiná anto ahustá hábitonan shonnan. Hábitonan no ta drenta den nos sistema. Prinsipalmente mi ta gusta duna e ehèmpel aki pa hendenan ku ta kore outo. Nos no ta mira fe promé be ku nos a kore outo, tin hende ta ta hasta start outo di start kaba, pasobra nan ta siñando. Awor aki hopi hende ku tin outo pa años kaba ta kore outo sin sa mes, papia na telefòn, kanta, hasi tur sorti kos, pasa speed tur sorti kos. Awel nos tin e mekanismo ei. Esaki ta pa nos por kuminsá wak, pasobra esaki tambe nos ta bai trata den sensia spiritual real. Siklo di 21 dia, nos por google why, W-H-Y, why 21 days. Pasobra esei ta kuminsá kambia nos patronchi di nos, nos, nan ta bisa na ingles, e, e, e konekshon di e neurotransmisornan ta rewire, nan ta rekonektá, si nos ke kambia hábito. Ta bai deseo aki, pero pa nos haña un idea. Drumi sufisiente tambe ta hopi importante, esaki ta varia pa diferente hende. Paso tin hende ku drumi kuater ora keda bon, tin hende drumi seis ora keda bon, tin hende drumi ocho ora keda bon. Shona mas ku mas ku ocho ora anto bo ta lanta kansá òf bo kurpa no a sosegá diferen di sufisiente. Sea ku nos tin fatiga króniko, chronic fatigue, òf e sistema tin un defekto, e no ta traha bon. Ta meskos ku si nos tin un outo, nos ta bai service un bia, dos bia pa aña ta pasobra e ta un bon outo. Si e outo ta pasa den garashi tur fin luna òf kada dos luna e tin muchu mester di muchu mantenshon. Anto drumimentu ta nos momentu di mantenshon. Keme mas largu nos tin ku bai. Anto e ora ei e kurpa aki no ta traha bon. Si hendenan ku ta drumi ocho ora mes ta muchu pasobra bo ta pèrdè un tersera parti di bo bida bo ta pas'é drumí. Ke mehor e kurpa aki ta traha bon, mente ta trankil, tende bon shonnan, si mente ta trankil, emoshonnan ta stabilisá, e no ta hòrta energia innesesario fe dje kurpa aki. Ke mehor hopi importante. Otro un punto ta tambe ta pa nos usa suplementonan korespondiente. Nos ta bisa suplemento korespondiente pasobra no ta tur hende su kurpa mester tur kos. Tin kosnan básiko manera omega tres ku ta vèt esensial p'esei nos grandinan tabata usa setik di bakiyou, cod liver oil, keremi pasobra e kurpa no ta produsí omega tres. Nos mester us'é. So bai papia riba omega tres awaki, pero dis bo un ehempel, nos mester usa remedinan, suplementonan korespondiente. Ke men kada hende ku ta hasi, si bo ta siña, depende bo trabou ta stress, òf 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 ban bisa bo no ta kome bon, depende kiko hende ta pasando adentro, bo ta hasi ahuste na bo situa, na bo suplementonan, e ora nos ta usa e korespondiente pa kada hende. Tin esnan básiko tambe sí. Tambe ta bon pa nos keda motivá, keda kontentu, pasobra esei tin ke ber ku nos produkshon di di sierto hormonanan ku ta duna happy feeling. Ora ku e kurpa aki ta amargá, tristu, fadá, anto e ora ei su vibrashon ta baha, anto ora e sèlnan ta funshoná otro, anto ora nos ta krea blokeo, esei tambe ta trese otro kos pa e kurpa. Ke men di Hopi importante. P'esei ta bon pa nos mantené konekshon ku e mente ku e kurpa mester ta den balans. E tin e parti físiko kuné, pero e tin ke ber ku e parti spiritual tambe. Alimentá ku lokual ku kurpa mester, no lokual ku e lenga ke. Hopi importante pasobra tin hende ta gusta un ko, no nan ta keda kome ko te ora e kos mata nan mes, na modo di bisa no. Ke men di hopi importante shonnan. Si nos wak e bon no, si nos pens'é asta lógiko, enta un kos lógiko ku hende ta sakrifiká henter su kurpa pa su punta di lenga. Ke me punta di lenga aki ta mata henter e kurpa si nos lag'é, si nos permitié. Hende por disfrutá di sierto kosnan de bes en kuando, pero keré mishonan tin kos ku no ta kos ku tin ku drenta den e boka aki at all. E tin muchu preservativo, konservativo, GMO, Kosnan ku ta mata nos sèlnan ku ta stroba e kurpa aki di haña kuminda bibu. Manera nan ta bisa, no? Si nos a buta e plachi aki wea, antes nan ta bisa bo ta am am salú manera un piská. Sa ku nos a yega tende e e ekspreshon ei, pero asina nan sa bisa antes. Shona esaki ta e di dos parti. Nos ta rekomendá pa tende e promé parti. Si nos no a tende e promé parti, anto e ora ya nos ta lenke, ya nos ta komprondé tur e temanan mas mihó. Sí, shonnan, esaki tabata un otro un aporte ku nos kier a duna den e un di e videonan aki. Anto e ora ei nos ta bai sigui pa mas videonan. Kòrda bon, shonnan, suskribí na e página Greg Martes. Pa sigui tende nos videonan. Shownan danki pa otro oportunidad y te otro Union Cibernetico Real.